Belaino kirima singcha khe Bolero malkhung bai thutaijagwi thwinani nangkha khoroksa sikla. Tabuk koktwma cherwi saimankha, pha salni phungni jorao Agartala Vidyasagar Chomoni amchaini Tapos Das mungwi khoroksa sikla TR01S5545 number ni bike bai Udaipur bwkhak thangwi tongmani jorao Bisramganj Amtoli sogwikha hinkhe no tei babaisa phaisingni Bolero malkhung bini bike o thutai riphaima bai Tapos Das bike ni kwlaiwi thangkha. Ulo amchaini lukurok Tapos Das no nugwi Bisramganj ni hor butharnai brindia rokno koktwma rohorkha hinkhe no hor butharnai brindia rok phaiwi Tapos Das no Bisramganj ni sak hamnogo talang laikha. Phiyaba o sak hamnokni sak nainai sakla rikha Tapos Das ni langma kwrwikha hinwi. O koktwmano khwnawi Bisramganj ni naimwthang bodolrokbo o sak hamnogo thangwi sogwi laikha. Ayang tei babaisa phaisingo Bolero malkhung thutainai thaini logi logino kharwi thangkha. Oro saimankha o Bolero malkhung belaino dowi chalokjak wngma bai o patimung wngnani nangkha hinwi sawi mankha. Tabuk naimwthangni phaisingtwi o Bolero malkhungno rutuk laijak. O malkhungno romnani bagwi kwrwng kwrwng thaini naka point o saklai rikha naimwthang bodolrok. আপনার বাড়ির সামনে? হ্যাঁ, একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট। এটা কি কাজ হইতাছে? যে লোকটা মনে হয় সম্ভবত মারা গেছে, হসপিটাল শিফট করতে পারি না, একটু ব্লাড টাড করে রয়েছে, এটি একটু পরিষ্কার করতেছে। আপনার নামটা কিতা? দীপক দাস। এই জায়গাটার নাম কি? এটা সমতল আমতলী সামনে। স্যার, বাইকটা কই লইয়া যাইতাছে? এটা থানাত নিতাছি, এটা একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। হ্যাঁ। এই, ইয়ে হয়েছে আর কি। কোন জায়গা স্যার হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? এটা সমতল আমতলী। বাইকটা উদ্ধার করছেন এখন?